Y swydd cyntaf sydd gan Evan Daniel yw I ffeindio I ddinet. Ie, dyma I chi'r hyrddiad nawr yn dod o Gaerdydd. Mae'n edrych. Dim ond un peth sy'n mynd I ddigwydd mynd hyn a cais yw I. Ond mae rhaid i nhw weithio hyd. Evan Daniel yn bryn, ond mae fe'n croesi. Cais haeddiannol I Gaerdydd. Mae nhw wedi reoli elfen yna o'r gêm yn sicr. Evan Daniel sy'n croesi am gais cyntaf y gêm I Gaerdydd. Blaen lan I Gaerdydd. Dyma nhw'n dod, symudiad yng nghanol ca, yr eilir, Jason Harris. Gynt o Rygbi Caerdydd a Caeredin wrth gwrs, y gŵr o Gyfyrddin. Goodchild yn ffindo, Dewi Cross, mewn mas. Troi, tirio, a mae'r cais yn sefyll I Dewi Cross. Ail gais o'r tymor. Symudiad pert gan Gaerdydd. Y pas gan Goodchild yn sythu'r cefnwr o'r un. Dewi Cross gyda'r cyflymdra. A ni wedi gweld tro ar ôl tro yn y lliwiau glas a dina yn sgoro I Gaerdydd. Cyfle I Glyn Ebwy, cyfre gwirioneddol fan hyn. Ieuan Morris yn edrych am gais arall yn erbyn Caerdydd. Pawb yn cyrraedd mewn I ysgarmau symudol yma. Y captain Ethan Phillips yna. Mae ar lawr, mae'r law mas. Morris yn torri, trial mynd rown y cornel. Y bel yno. Braidd yn uchel yn ardal y dacl o Glyn Ebwy, ond mae anafantes yn cael ei chwarae unwaith yn rhagor. Back foot. Keep going, back foot. Gwrthdaro yn ardal y dacl yn ddigyfaddawd. Y bel yno unwaith yn rhagor. Mewn o'r ochr, na, Sean Parry yn codi yn mynd. Rhyw feter yn bryn ma Glyn Ebwy nawr. Cymru di cyfleuon. Oedd captain y clwb, Joe Franchi, yn gweud bod rhaid I nhw wneud. Eisiau pwyllo nawr, mae'r bel ar y llinell, ond I mai. Mae'r cais yn sefyll. Ieuan Morris yw na, fi'n nabod y gwyneb na. Y bachwr. Behind the ball. Take him back. Retreat, retreat, retreat. Gic yn un hir. Gwrth ymosod mae Tom Rice am wneud. Dangos I gyflymdra ar y tu fas. Dangos I ddwylo. Mae fe yn nawr. Thomas. Y bel. I Dewi Cross. Cyflymdra ni wedi sôn amdano. Paid a tynnu cyhyr. Mae Dewi Cross yn croesi am ail gais am ymateb gan Gaerdydd. Tom Rice yn gweud, gafi gael cyfle, gafi gael yn ddwylo ar y bel a mynd ar y tu allan, yn tynnu'r ysgellwr, yn gael I ddwylo'n rydd. Josh Thomas wrth I ochr a wedyn yn gweld Dewi Cross ar y tu allan, yn rhoi'r bel iddo'n gynnar, a ni'n gwybod y gweddill. Dewi Cross gyda'r cyflymdra, ond yn gael I dwylo'n rydd. Tom Rice yn mynd dros y llinell fantes, yn mynd tu ôl ar amddiffyn, a Dewi Cross yn neud y gweddill. Lain Glyn Ebwy, meddiant yn lan. Franchi'n trio cael ei ddwylo ar y bel, ond wedi llwyddo wneud. Na, ni ddim to. Mae pentwr y gyrff. A mae'r pentwr yna dros y llinell gais. Cais I Glyn Ebwy. Pwy sy ar y gwaelod? Mae doi o'n yna. Pwy yw'r olaf I godi? Gwedwch chi wrtha I. Lewis Young yw'r olaf I godi. Fe oedd ar bel, dwi ddim yn siŵr. Ond geithau'r cais. Dyma I chi foment enfawr yn y gêm. Morgan Williams oedd hwnna'n cario. Lloyd, dymu, ond dadlwytho. Yn gorfodi'r bas, ond. Pwy sy'n cael carden filen? Di hwnna wedi mynd mlaen, oedd y law mynd nôl. Dwi'n meddwl captain Caerdydd, Sean Moore. Dim byd lot yn bod ar hwnna, sa'n credu. Dwi'n agatuno yn Harris, mae hwnna'n glatchen. Kick-off I Gaerdydd yn y sgrym. Braidd yn angredadwy bod hwnna wedi digwydd. Mae'r ail hanner wedi bod llawer gwell o ran drama a safon. Bowen, oedd I wedi torri trwyddo. Oedd i'r cymorth ar ei ysgodd e. Nari, Williams, Hyd, ochr Gambi.
O, dyw e'n cario'r holl ffordd. Hands away. Mae yno, pwyll piau nawr. Os na gais yn dod! Os ma fe! Joe Goodchild yn cau pen y bwdl. Fel nath e, y mae Colwyn yn erbyn rygbi Gogledd Cymru gyda'r gair olaf yma. Mae'r gair olaf yma, y cais yma, yn dod â 2 bwynt bonus i Gaerdydd. 4 cais yn ennill o fwy neu 15 na mwy o bwyntiau. Y sgôr terfynol. Caerdydd 29, Glyn Ebwy 12.